Aji te moi ekta kotha kobo mon jai ho. Moi jin bi cho. Morom baji kune bishi sal hoise na. To apni bi etia to age hoise, ami bi age hoise, etia to shadi kuribole lage etu karne. Morom pra li, na nakobi, apni bi moi la name sim sob jane. Na, moi bi apni ke, kunuba najane thaka to moi eni bear kuri lobo, eku nohoi. Na, to morom pra apni na no. Thik ase, convince to kuri lobo, hoile bi moi apni ke etia para koi ase. Moi tu kam sam bi bishi manu nishina enia eku najane de, aro apni ke bhat sabji bi apni ke bhal para banai na khilabo nakhilabo, moi etu eku guarantee dibole napare. Aro bishi bhag tu ki jane noodles banai na khilabo pare de. To apni etu khan acha ase koise koile, manjur ase koile tu eku nohoi, thakile bi. Etu karne eku chinta nokuribo, luha banai na khilaile bi khabo moi. Pathor khilai kena pakai na khilaile bi apni khabi koile moi eni khabo. Poison bi khabo koile moi eni khabo. Eku nai, moi eku complain nokuribo. Jodi apni moi ke acha koise koile toh de, moi positive response karne hi expect kuri thakibo de. Morom pra, jo. Prarthana kurina homaibi. Moi hi hobo apni karne perfect husband toh. Je, please. Are, bhuk lagise o, bhat khalai na. Thik ase. Noodles khabi de aji de. Eman taste pra banai na ase. Khabi de. Thik ase. Etu rakhi di ase. Honey, rati hoise toh, bhat sabji pakishe, bhat khabo de, bishi bhuk lagishe. Thik ase, thik ase. Ha, aji noodles banaishe na, eku nai de na. Aji bi noodles. Honey, ami jin thaki kena aji kiman sal hoise? 2-3 sal hoi jai ase de. Morning sam, moi tu chawal la sakal hi paurishe. Bhat tu ki color ase pauri jaishe. Sa nuthibi. Moi kushi nohoi, moi jin morom baji kura time te, moi apni ke kushi toh. Bhat pakabole bi najane. Aro apni bi kushi toh. Moi ke apni ki banai na khilaile bi khabo kushi toh. Toh ita te kila objection? Ha, moi apni ke kushi toh. Hoi, hoi, moi koishe, hoi. Ki khilabo, ki khilaile bi khabo koishe. Rani nishina, bhal pra, khushi pra rakhibo moi enia koishe. Hoile bi etu tu kun mota pra hoile bi kobo toh, shadi nokura time te toh. Queen nishina rakhibo. Poisa la opor te humabole dibo. Kotha manibo karne etu tu definitely kun pra hoile bi etu kobole ase toh, morom baji kura time te. Doesn't mean etu sob happen hobo laga toh nohoi toh. Re, apni thik nai toh. Iman sal Maggi khilai kun mota para tolerate kurile paribo? Ha? Ek bar dui bar bi nohoi. Bar bar din rat sam noodles nikhilaile noodles la sabji, noodles la chutney, noodles, noodles si aji bi cho noodles si khilabole kuri ase sabi. Moi iman shapeless howa de kala hoi jai ase noodles khai khai kena, chuli chuli kena, chili powder hali kena, khilai khilai kena moi komjor hoise nidikhi. Moi jin alag kurile bishi din nai de. Sai thakibi. Enia toh moi ekdam bardash kurile naparibo. Oh, toh nakhabi na? Ki ase? Moi khabo toh. Iman bhal banai ase, objection, objection. Moi khabo toh. Wah, wah, wah. Iman taste ase. Eku nai. Moi jin alag kuribo bhabna kurile bi na. The first noodles toh moi khai lobo. Etu piche te moi jin alag kuribo de. Eku nai. Mun di kena khabi na. Khaile toh na taste lagibo toh. Eku bi phelabole mon nathakibo toh. Mun di na khabi na. Apni mun nidi toh etu karne ase toh. Moi nishina mun di na khabi ena hoile na. Mun di lagi lagi na khaise koile toh amuni nathakibo. Eku nai, ki khai lua hoile bi na, khushi pra khaise koile toh. Mangso khun de jai jai ena hoile toh, manu tu eni bi health bhal hoi jai. Janis na?